Ég 57 ára Já. og ég hef hafið tiltekt innra sem ytra. Vá, það löngu tímabært, Dóra. Já. Þú ert alveg í rusli, bara alveg eins og ég. Já. Í þessu podcasti ætlum við að byrja bara á bókaskápunum. Já, því að bókaskáparnir segja mikið mann, ekki satt? Jú. Bókaskápurinn spegill sálarinnar. Ok. Ok, hér sitjum við. Já, hérna sitjum við alltaf. Já, hér sitjum við. Í stofunni heima hjá mér núna. Mér er svo gaman hvað við skiptum oft úr staði, sko. Mér líka, Já. ég finnst það líka gaman. Heyrðu, ég ætla að byrja á því að segja frá, ég fékk boð Ha? í eitthvað svona námskeið. Ó, ok. Sem ekki beint námskeið, af því ég held að Er þetta eitthvað sem þú heldur að við ættum að fara saman? Já, sko, ég er nefnilega ekki viss, ég er búin að lesa það, en ég ætla svona að sjá hvað þér finnst. Þetta heitir, sko, þetta er svona tempul sem er svona, það er verið að bjóða inn í svona einhvers konar Rými. Já, rými, svona heilagan stað eða svoleiðis. Og tempul hlýtur að vera staður sem að búið að svona eins og einhvern veginn eins að blessa og búa til eins og öryggistilfinningu í kringum það. Ok. Og ég ætla ekki að segja hvar af því að þetta er bara boð fyrir þá sem er boðið, þannig að basically má ég ekki kannski segja frá þessu, mér langar samt að segja frá innihaldinu, að þetta er eitthvað svona sem er til og það er eins og ég sé að byrja að fá glugga inn í svona hluti, þó að ég hafi alveg heyrt af einhverjum, þetta svona er boðið, sko. Þetta heitir sem sagt, Já, þú þarft ekki að segja hvað það heitir. nei, tempul af einhvers konar sameiningar orku, sko. Þetta er 2 daga ferðalag inn í innra og ytra, sko, að vera saman. Þannig að fólki er að leitast við að tengjast bæði innra með sér og í rýminu. Já. Og það snýst í kringum eros. Ástarguðin, já, ok. Já, og líka dans. The dance polarity. Dance of polarity. Já, dance of polarity. Já, sem sagt, dans andstæðinanna. Já, polarity, og heldur, kannski er þetta líka eitthvað svona vera polyamorous eða svona þú veist að geta vera að dansa með mörgum. Þú ert alveg bara... Mér er bara boðið, ég er ekki búin að segja ég sé að fara, við ætlum að lesa þetta saman. Mér er samt geðveikt hátt að þið sé boðið í svona. Já, ég var líka svo glöð. Jú, en að því að ég meina, þú ert náttúrulega mjög heit. Nei, ég hef nefnilega aldrei spilað heitaspilinu mínu. Það er eins og, ég myndi segja, heitaspilinu mín Nei, það er nefnilega það sem er heitt við þig, Dóra. Já, hvað ég held í nálægt mér. Já, það er erfitt að koma að staði. Ég myndi halda það. Já, það er frekar erfitt að koma að staði. En ég get sagt ykkur sem hlusta að þegar það var dregið fram hér í þenn tíð á börum Reykjavíkurborgar eða skemmtistöðum, þá fór það ekkert milli mála að hér var búið að kveikja í púðurtunnu. En ég er búin að fatta eitt, að ef maður á bara marga litla reikninga, þá getur maður átt marga litla drauma, þú veist. Já. Já, þú veist, ferðalagarsjóðurinn. Einmitt, sumarbústaðasjóðurinn, nýi sófasjóðurinn, skilurðu. Til dæmis, já, og frábær kaffivélsjóðurinn. Nákvæmlega, og þetta kenndi Íslandsbanki mér. En Eros sem Ástarguðinn. Ástarguðinn. Guð ástarinn. Já, hann er svona, og þá er Eros þá ekki líka, Guð ástarinn, er hann ekki líka kynorkan, er það annað? Nei, ég meina, Eros er ástarguðinn. Er ástarguðinn, já. Ok. Allavega, þetta er sem sagt einhverja helgi í nóvember. Ást milli tveggja aðila. Já, en mér finnst eins og inn í þessum tantraheimi þó ég sé bara rétt búin að eina sín veit. Er verið að bjóða þér í hópsex? Bara svaraði já eða nei. Ég held það. Ok, alltaf. Ég held það. Það er ófínt að finna. Þú veist, nei, eða svona samt svona... Hvernig ætlar þú útskrift fyrir barnabörnunum? Nú er amma og afi að fara í hópsex. Sex, já. Við verðum alla helgina. Verðum því miður getum við ekki komið í afmælið þitt. Ok, nei, en ég veit skoðum þetta meira. Hvað er í boði? Ok, þetta er sér 2 daga svona samrunaferðalag. Samrunaferðalag, já. Og það byrjar bara á laugardegi og og allir eru bara yndislegir og eru bara að byrja að kynnast og það er svona opnunarhringur og það eru kallarinn 8-4 og ég veit að þið sem eru að hlusta sem hafið ekki farið svona, þið eru mjög spennt að heyra þegar ég er að fara að lesa fyrir ykkur prógrammið. Bara legg ég vel við hlustir.
Það svona utandyra, þú veist, ég svo spennt að lesa þetta þó ég sé ekki búin að vera, af því að þetta svona eins og að vilja vera allsber, skilurðu? Já. Ég jafn spennt eins og í sumar. Það var að drepa mig. Já, allsber. Þú veit, ég fæ svona sama svona trillingstilfinningu. Ok, fyrst svona opnarhringur og það að kallar inn 804 úti sko og svona eftir hvernig veðrið samt, þú veist, þannig að og ég hugsa mér að ef þetta svona helgi ástarinnar þá þau kannski allir svona frekar léttum fötum af því að þau... Ég vona að það sé hlýtt hvar sem þetta haldið því það alltaf, og komið dálítið vetur hér. Ok, það kallaði inn hugur, líkami, hjarta og spirit úr öllum höfuðáttunum og það svona agreements of consent, þess að það teknar ákvarðanir hvað má og ekki. Sovereignty, já, bara fólk haldi sjálfstæði yfir eigin líkama. Já, ok, þannig að fólk tekur ábyrgð á sjálfur sér og bara sinni stöðu. Og það svona farið yfir bara hvernig á að mappa helgina. Og svo þarna milli 12 og 2 þá fólk að borða saman og þau að búa til svona tilfinningu fyrir að vera community welcome shared meal of participant. Brotisjus, þannig að allir koma einhvern mat með sér og fólk borða saman. Svona lítið Pálinuboð þannig í miðju kynnsvallinu. Það svona Pálinuboð þannig að það sé engin svangur í kynnsvallinu. Ok. Af því það var svo leiðið þetta sem bara, veistu, ég bara nenni ekki að ríða þér. Það er rosalega gaman að veistu það? Ég bara svo svöng að ég get það ekki. Þú veist að ég hef verið að áskrifanda eldur rétt, alltaf svona öðru hvoru og það hefur algjörlega bjargað lífi mínu. Ég hef eins og verið að elda rangt allt mitt líf. Ertu að segja ég hef farið að elda rétt? Ég myndi bara mæla með fyrir manneskjur eins og okkur sem að nennum ekki út í búð alla daga. Já, verður bara leiðar á því að vera húsmæður. Við bara segjum þetta alveg bara eins og það Já. Veistu það, ég rosa til í þetta, Dóra. Og þetta kemur bara heim og alveg bara, maður bara fylgir einhverju, getur maður ekki gert það hálf sofandi? Jú, maður getur gert þetta sofandi. Eldum rétt. Ég segi bara, eldum rétt. Það er búið að vera svakalega gaman að kela við þig, en nú bara verði ég að fá mér eitthvað að borða. Já, þú veist, þannig að þau komu í veg fyrir það með því að allir borða svona saman. Já. Ok, svo klukkan 2, þá ritual, milli 2 og hálf 4. Og þá svona, og þetta ritual heitir innri, að komast í samband við sitt innra, þú veist það andadráttur, örugglega sound, sound þá örugglega þau fólk kannski eitthvað, eða með bjöllur eða ég veit ekki hvað þau eru með, og gong og svona. Og öndunaræfingar og... And calling in somatic journey into the inner marriage. Inner marriage. Já, inner marriage. Já, og það verið að leggja upp einhvers konar somatic journey, svona líkamlegt ferðalag, eitthvað sem the somatic system geymir og innra hjónaband, hvernig maður sennilega innréttaður innra með sér. Já, ok, þetta tengi við hennar gaur sem að ég er búin að horfa á fullt af myndböndum með, hann heitir Leon eða eitthvað svona og hann heldur svona tantra og ráðstefnu og hann alltaf að tala þetta light mail, dark mail og allt þetta og hann alltaf að tala inner marriage, það í rauninni að þegar þú ert búin að vera í öllum litum, female og male, þá samt allir í sama kjarnanum sem hinn alheims ástin og innra hjónabandið. Hlýtur að vera, þú veist eitthvað svona. Já, þegar fólk búið að láta reyna á allan kynuslan inn í sér, þá faktist ekkert undir þessu öllu saman nema bara ástin. Nema ástin, já. Ok, þannig að það guided breathwork to awaken life force. Ok. Eitthvað svona, að góð bara hór hjá mér samt. Ok, toning and sound release, já, þú veist bara þess að to clear stuck emotion, einmitt komast í gegnum hindranir og stress og mikla tilhlökkun kannski. Movement to embody... Veistu það, ég held að sko ódýrasta geðlyfið væri bara ef að fólk gæti sungið sko með fullri reist við uppáhaldslægið sitt einu svona dag. Já, meinarðu í... Nei, bara fyrir heilsuna. Já, þú meinar að standa bara og syngja hástöfum. Standa bara og setja eitthvað lag sem þú þekkir og elskar og syngja það bara eins hátt og þú getur vegna þess að það ekkert smá sem að losnar úr læðingi við það að syngja. Já. Skilurðu, og jafnvel
við höfum ágæta vinkona, hana Elínu, Íru, við vorum saman í bíl í gær og við syngjum alveg bara svona rosalega. Alltaf þegar við erum saman í bíl og þetta er svo... Þetta er svo geggja, þetta er svo gott. Þess vegna er karaókið náttúrulega stórbrotin uppfinning fyrir fólk eins og mig sem man enga texta. Já, einmitt. Af því ég get aldrei sungið með... En ég meina Spotify eru textar við allt, en þú getur bara sett lag og svo eftir með textana. Já, og svo get ég sungið með, já. Þannig að já. En ég bara bjóði upp á þetta geðlið. Já, bara fyndi eitthvað lag, við skulum svo syngja það. Já, ég ætla aftur að selja bók tengdamóður minnar, Mensa, 2.000 krónur, ég er með nokkur eintök hérna heima á mér og þessar 2.000 krónur renna beint til höfundar. Jólagjöfin í ár, Mensa. Heyrðu, ok, þau eru búin að gera þetta og movement to embody polarity within, það eru þá hreyfingar til þess að sjá hvaða andstæður eru innra með þér. Ok, það væri gaman að fylgjast með því. Þetta er allt skemmtilegt. Ég hef farið ofta á svona námskeið. Invocation of inner divine masculine and feminine energies. Þú ert að fara í svona eins og aðri divine masculine and divine feminine energies through gesture and affirmation. Ok, ég veit ekki alveg hvað það er, en þetta er alveg eitthvað sem ég bara, ok, vá, það er gaman á þessu námskeið. Ég er ennþá bara, ég er búin að borða með fólki, ég er búin að fara að kalla inn andana og ég er búin að gera svona alls kyns æfingar. Og svo kemur Ritual 2, það er klukkan korter í 4, Pink Tantra og Archetypal Relating Partnered Standing Ritual Exploring Relational Healing. Ég veit ekkert hvað Pink Tantra er og arketýpurnar að tengjast hvert öðru. Ég hef farið á þannig námskeið, og ég átti svolítið erfitt með það því að leikarinn í mér, hann er búinn að búa til svo marga flókna karaktera, ég átti erfitt með að fara inn í hreina, einfalda karaktera, eins og bara, hérna segir það þú veist að vera the lover, the mother, the father, the child, the guardian, the muse, eitthvað svona þú veist. Og hérna ég á eftir að, það væri gaman fyrir maður að læra þetta til þess að fara í einhvern veginn í hreinleikan af hverri arketýpu fyrir sig. Þú veist, það geti verið svona gaman. Þetta getur mjög spennandi. Heyrðu, og Pink Tantra hlýtur að vera mjúkt tantra, þú veist, eða ég veit ekki hvað Pink Tantra geta verið. Pink, er ekki Pink litur ástarinnar? Jú, ok. Heyrðu, ég er hérna með eitt erotískt lag. Já, sem við ætlum að syngja núna hástöðum. Já, sem að þú kannt ekki. Ok. En ég ætla að sýna, sko, þetta er dálítið svona... Ok. Þetta er mjög erotískt. Þetta er nýdönsk, þetta er náttúrulega mjög erotískt lag. Ok, wow! Þetta er blöyt. Í miðjum pollinum, loksins ég skaut. Upp kollinum, en þú komst svo seint. Sumir þurfa milli lenda, það flói beint. Velkomin á Laugarenda, gott að þú skyldir koma. Vá, ég hef aldrei heyrt hann þetta. Var það gott, þetta er alveg geggjað. Þú gast tekið á móti mér, mikið var það gott að þú skyldir koma. Ekki flott lag. Jú, vá. Það gott, Sjá hvað þetta er erotískt. Að þú koma til mér. Mér finnst þetta svo opinskátt. Já. Ok, næstu verð. Höfum nú þunglega sama tíma ári. Séðum nú samt örugglega á sama tíma ári. Þetta er geggjað lag. Ok, vá, þetta er geggjað. Okay. Allavega, við þurfum bara aðeins að fá smá svona erotíska útrás af því þetta er náttúrulega mjög æsandi allt sem þú ert að lesa. Já, þessi þáttur hérna. Ok, það er þarna Pink Tantra og eitthvað svona. Gentle Pink Tantra practices, breath synchronization. Já, að stilla saman öndum. Eye gazing. Að horfa djúpt í augun. And compassionate touch. Já. Ok, þetta er fallegt. Þetta er bara fallegt. Þetta getur bara, og ég hef farið á svona, ég held ég hef farið á svona Pink Tantra æfingar, gert svona Pink Tantra æfingar. Það var 1,5 mínúta á mann, þannig að maður var að æfa sig að tengja hratt við fólk í svona bara horfi í augu, snerta smá, vera annarkvort loft, eldur, jörð eða vatn í hreyfingu, og það voru alls kyns hreyfingar sem voru með þessu. Og það var alveg magnað af því að við vorum 2 hringir, innri hringur og ytri hringur, og maður hafði bara 1,5 mínútu á móti hverja einustu mannesku,
hvað maður átti auðvelt með að verða sko einlægur hratt með öllum og bara fara inn í orkuna og þetta var aldrei manneskjunum sem stóð á móti þér, alltaf bara orkuna á milli ykkar. Þannig að þau eru að fara að gera svoleiðis æfingar á þessu námskeiði og kannski við ef við förum á það. Og þannig að þau fara í svona hring og gera svona og svo eftir það þá er aftur að borða milli 5:30 og 7. Ok. Og þá er tónlist og sögur, hópsöngvar og verið að syngja möntrur og eitthvað. Ok, þannig að þau eru svona... Stilla hópinn saman. Einmitt. Þetta er þess að flott prógram. Þetta er geggjað prógram, sko. Heyrðu, svo kemur Sauna purification. Já, hreinsa líka og anointing right, heat, cold and stillness. Ok. Það verður að fara allir í sánu og bað og hreinsa sig Mýkja líkamann og bera á sig alls konar anointing right heat, þú veist, setja á sig alls konar krem og fyrir hitt og kulda og And stillness cycles to purify and prepare the body for erotic alchemy. Ok, erotísk efnahvörf. Já, þannig að það er bara, það eru oljur með rósailmum og alls svo þau nudda hvert annað. Og þáttakendur nudda hjartastöðina hver öðrum og ristarnar með óljum. Með helgum óljum. Til þess að svona bara innsigla, traust og opnun. Já. Vá, ok. Þarna ég byrja að vera svona, ok. Þú til þetta? Já, ég get gert þetta hérna og ég hugsa, það samt, með þessum óljum og þessu, þá ég að segja að ég sé að fara að taka þátt í einhverju. Þú veist, að ég að leyfa fólk, en ég ræð. Þannig að þetta gæti, ef ég með maka minn með mér, þá get ég látið hann bara nudda á mér hjarta og ég að nudda hann. Já, og svo getur líka alltaf bara, Steinar, en þú koma að leika og setja að gera svona eitthvað erotískt við mig. Já, ég geti gert það líka. Já, þú veist, eða þú ert alveg ekki stuð. Herri, svo klokkan orðið 9 kvöld, við erum búin að vera í gufunni alveg í 1,5 klukkutíma og bara ógeðslega næs. Þá opnast Eros, hvað sér þá opnast bara hérna. Ég heyri bara út mæ. Þið langar svo að vera þarna. Ég verð að lifa minni þessu til þess að ég vita hvort að ég geti verið þarna. Eros Temple of Union, the dance of polarity. Okay. Andstæðu dansinn í hofi Erosar. Já, ok. 1. Öndun. Og viðvera. Já. 2. Já. Leitt andstæðu hreyfingar einhver tækni. Já. Svo bara energy flow and sensual connection. Ok. Bara orkuvinna og svona... Og snertingar. Og blauðleg nánd. Já, sensual, það getur líka bara verið eins og svona strók eða klóra. Já, svo dansað og svona erotísk, einhvers konar erotískt hópastarf. Já, erotic communion. Það að vera að búa til sterkari hóp, sko, í dansinum. Og svo kemur silent integration, cuddle, and rest space. Ok, þetta það sem mun gerast á milli 9 kvöldi til 2 nóttina. Ok, á degi 2 morguninn, ok, þau fara ekkert, þetta bara svona, þetta verður bara, getur margt gerst innan þessara, þetta 1, 2, 3 og 4. Og hérna svo morguninn, þá vöknum við og það bara embodied wholeness og hérna, þá bara sjá líka minni lagi eftir þetta. Þú veist, og svo bara boðið på morning tea. Já. Og allir að tala saman og það svona soft re-entry, já, þú veist þannig að maður kemur svona mjúklega og allt þetta náttúrulega, þó ég sé að flissa hérna svona, það náttúrulega skömmin mín held ég að flissa, eða það litla stelpan sem hérna, má þetta, eitthvað svona, og ég svolítið að pípa inn í þetta, en það má sko alveg gæjast, þú veist, og sjá, býttu, hvað þarf ég? Sko ég nefnilega hætti kannski að geta verið á námskeiðinu þegar það fór í temple dance og erotic communion. Þannig að lið númer 4. Líður þá svona eins og þú þurfir að liggja einhvers staðar og vera í sleik við 15 manns? Ég með líður meira eins og fólk sé að fara, sko ég náttúrulega hef ekki farið á svona námskeið, þannig að ég hef ekki lært að búa til mörkin sem ég vil hafa fyrir sjálfa mig. Ég held að til þess að fungera, já, ég held að það sem að til þess að svona námskeið fungir verði fólk að vera alveg ótrúlega flinkt í að setja mörk. Það sé eiginlega mest að vita hvað maður vill fyrir sjálfa sig, heldur en að vita hvað maður vill gera við aðra. Algjörlega, sko. Þannig að maður þarf að vita ógeðslega mikið sig.
Ok, og svo bara hérna integration, circle og heart reflection, allir bara að deila eitthvað sem, og how does it feel now og eitthvað svona, og andadráttur alls og gengið frá, og svo þetta bara allt bara búið og það closing potluck, þau borða meira líka, þannig að þetta mikið líka að borða, svona helgi. Þannig að hérna, og búið klukkan 2. Ok. Og svo fallegt, þess að sko, ok, ég búin að sjá hvar ég kann ekki til þess að ég gæti farið inn í svona. Þú veist, það þetta með að ég ekki viss að ég geti leyft fólki að koma svona nálægt mér. Ok, ég var að fara aðeins yfir reglurnar. Já. Þetta tempúl eða hof heilagt. Það sensual og gefur rými fyrir ástina á stað þar sem að gagnkvæm virðing, öryggi og sjálfstæði í heiðri haft. Allar upplifanir eru standa til boða, en það enginn að ætlast til neins að þér. Samþykki undirstaða allrar þáttöku, öll snerting, allt sem þú deilir með öðrum og öll þáttaka þín sem sagt voluntary, þú gerir það sjálfur með eigin vilja. Enginn að fara að pína því eitt eða neitt. Það gott að þú segir bara hreint já, en nei eða seinna líka borin virðing fyrir því. Seinna. Já, fólki frjálst að vera nakið, eins og þú myndir náttúrulega vilja vera. Að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu. Ég myndi kannski verið svona lítilli hvítri svona með svona hvítt yfir píkuhárinn á mér. Já, og svona í rassinn. Ég á minningu frá því ég lítil stelpa. Það var karneval heima hjá mömmu og pappa, einhver svona Oktoberfest. Og þá var kona sem kom í boði til þeirra sem var bara í hvítri grisju og hafði málað svona munstur og allan líkamann á sér, og við erum að tala þetta 1973 sko. Ég 5 eða 6 ára þegar þetta og hérna, ég sennilega verið 7. Manstu hver þetta var? Nei, ég hef aldrei vitað hvað konan þetta var. Hún var útlensk, en hún var bara í svona evu þríhyrning yfir píkuhárunum og svona band sem fór aftur svona eins og G-strengur. Já, bara rosa lítill G-strengur. Já, bara rosa lítill G-strengur, og þetta á tímum þar sem allar konur voru með öll hár. Þannig að hérna enginn var að raka sig eða neitt. Þannig að ég tók rosa vel eftir þessum þríhyrning, þessum G-streng á henni, og svo var hún í svona gegnsærri grisju og var búin að mála sig með svona svörtum línum eins og þetta dularfyllsta kona sem að ég hef nokkuð tíma séð, og hún talaði ekkert. Ég vissi samt hún var útlensk og ég hef aldrei séð hann aftur. Ég myndi vilja vera eins og hún. Já, sem sagt öllum boðið að vera berir, en það ekki skylda. Og hver og einn ákveður hvað honum finnst þægilegt og hvernig hann vill svona haga sér. Nú, það allar samfarir, það að segja, það bannað að stunda munnmök eða það að segja penetration, það má semst ekki fróa. Nei, það má ekki sem sagt stinga titling inn í neitt. Já, ok. Og munnmök eru bönnuð í öllum opnum rýmum. Já, sem sagt ekki inn í salnum eða á ganginum eða inn í eldhúsi eða neitt svona. Já, og ok. Þetta get ég byrjað að kalla myndir og búa til myndir í huga mér og hætti að, þú veist, þarna fjarlægi ég mig með húmórnum, því sem að ég gæti hugsaðan verið að taka þátt í, en til þess að ég gæti tekið þátt í þessu, þá þurfti ég að fara náttúrulega inn algjörlega heiðarleg og svona sincere með erosi. Nákvæmlega. Okay. Og þarna ég farin held út á námskeiðinu þarna, en það samt gaman að hlusta. Já, þeir sem að stjórna eiga ekki í neinum svona kynferðislegum eða snerti samskiptum við þá sem á námskeiðinu. Nema að þessir sem að standi fyrir séu nú þegar í sambandi. Já, við þann sem á námskeiðinu. Þú veist, ef ég væri að halda námskeið og Nikko kæmi á námskeið, þá mætti ég alveg snerta hann. Já. Allt þarf að vera með samþykki. Og oral sex, það bara við kynfæri. Munnur við kynfæri. Það ekki munnur. Oral sex bara munnmök. Já, munnmök, já. Munnur við kynfæri. Já, ok. Það ekki munnur við munn. Nei. Það bara koss, ok. Kossar og strókur og svoleiðis. Minnst þú geti haft það skýra samt? Nei, neitt jók. Nei, það að vita þetta allir. Já, nema ég vildi bara vera alveg viss, sko. Já. Og svo bara mörk
eru bara eru bara lifandi vitni ást, umhyggju og öryggi og mörk eru til þess að við getum þróa með okkur traust og þorað að vera alveg við sjálf í nánum samskiptum. Nákvæmlega. Þannig þú erum í rauninni að fella allar grímur. Já. Og þá fer ég úr grísunni. Já. Heyrðu, já, Dóra, ég skil að þú sett spennt. Já, og every participant og allir bera ábyrgð á sinni eigin orku, tjáningu og umhyggju fyrir öðrum. Og umhyggju, já. Og svo segi ég bara hvað það kostar. En ég meina, Dóra, þetta alveg spennandi fyrir það að kíkja á þetta. Þú þarft ekki að vera að bera þarna og mátt vera að bera þarna. Það er enginn að fara að stunda kynmök fyrir framan þig. Nei. Hvorki, þú veist, munnmök eða, þú veist, rýðingar. Nei. Þetta er svona eitthvað fólk svona að prófa sig áfram með nándina og snertinguna og vera í öryggi með sig og líkamann sinn og setja mörk og segja hvað vil ég og hvað vil ég ekki og eitthvað svona. Og í þessu heilaga rými og það er búið að byggja rosalega upp mikið traust og eitthvað svoleiðis, sko. Og þú getur sagt, nei, ég vil ekki neitt snerti mig nema þú og þú. Þú veist, þannig að maður getur þessna valið þær manneskjur sem maður getur hugsað sér að snerti mann. Já, og svo eru þær kannski til ég að snerta þig. Nei, og þá bara verður ég ekkert snert og bara þarf ég að snerta mig sjálf. Já, eða ringi mig og segja, getur þú koma og snerta mig? Já, getur þú koma og snerta mig? Getur þú koma og snerta mig? Ég er námskeið. Já. Þetta er alveg, já, sko. Getur þú farið á svona námskeið? Ég ætti smá vandræði með það. Já, ég líka. Ég ætti auðveldara með að, sko, ef ég ætti að setja mig að fara í eitthvað svona, það finnst mér auðveldara, og þetta er ofslega hallarslegt, mér finnst auðveldara að gera svona í útlöndum, þar sem ég væri bara enginn þekkti mig. Já, ég er alveg sammála því. Þú veist, það er stundum pirrandi að vera Steinunn og Halldór Geirsdóttir. Já. Það er pínu pirrandi, bara því að þú veist, það er svona. Að því að stundum er fólk með fyrirframþekkingu, stundum ekki. Stundum er fólk bara ekkert að spáið eða er að frjálst frá því, eða þú veist, það er ekki beint þannig. En það er bara tilfinningin eins og, þú veist, að fá bara að vera algjörlega anonymous. Já, að fá að vera algjörlega anonymous, þannig að, þú veist, ef maður væri að fara til þess að, sko, að svona finna í sjálf sér hvar eru sín mörk og eitthvað svona, þá finnst mér þægilega að gera þetta við einhverju aðstæður þar sem ég væri alveg bara svona persóna non grata, bara algjört nobody, skilurðu, þú veist. Ég sagði konu frá daginn og ég ætla ekkert að vera mjög spesifík hver hún er eða hvaða því að Ísland er svo lítið, en hún er svolítið inn í svona kynvitundarheimunum öllum hérna. Okay. Og við vorum aðeins að tala með það og ég sagði henni frá þessu að ég hefði lesið þetta, lýsingun á þessu námskeiði og ég hefði bara, já, ég get og svo kom alltaf bara, ég get ekki þetta, Hvað í þessu stoppar við? Það var þetta. Það sem að stoppaði mig var þegar þau fóru að tala sko, það var Eros Temple. Það var þegar fólk allir byrja að snerta alla og ég fór að sjá fyrir mér allt fólkið í kringum mig, vera að snerta hvort annað og ég var ekki viss að ég gæti verið allt hitt fólkið í þessari opnun. Hvort að ég gæti verið opin og leyft því að sjá mig eins opna og ég væri að sjá fólkið í kringum mig opið. Þar fann ég svona Já, en það er auðvitað þess vegna sem fólk fer á svona, það fer til þess að láta reyna á þetta í sér. Já. Skilurðu, þú veist, hvar liggur mitt þol? Já. Fyrir bara, þú veist, hvar er ég stödd með þessa hluti inn í mér? Skilurðu? Af því að þú veist, það er oft svo mikið í gegnum, sko, ég man ekki hvernig þessar tölur voru, ég held að sko það sé 4. hver stúlka á Íslandi sem hafi verið misnotuð. Þannig að til dæmis, sko, skulum segja bara að samband 4. hverrar konu á Íslandi í sambandi við kynlífi er mjög flókið og marglaga. Og þú séð það er svona mikið af brotum. Þannig að það, ég meina, þú veist, fólk er á alls konar stað með þetta, hversu vel því líður með nánd, snertingu, kynlíf og hugmyndir sínar kynlíf og svona. Og ef maður, sko, ég er alltaf að færast nær og nær þeirri hugmynd að sko, að upphaflega, bara svona þegar mannkynið var að byrja að ganga hérna á jörðinni,
þá hafi kynlíf raunverulega bara verið svona lækningartæki. Fólk hafi sofið saman bara svona til að regulera líkamanna sína, skilur. Náttúrulega til að viðhalda mannkyninu, en líka svona til þess að bara energist bara takast á í innileika og blíðu og átökum og öllu því sem fylgir kynlífi, en sko til þess að sko svona hreinsa áruna sína og líkamann og bara, þú veist, bara lækna sig. Og svo hefur náttúrulega bara kynlíf verið gert svo, þú veist, andstyggilegt og ógeðslegt í heiminum, sko. Og þú veist, og allt verið bannað og öll þessi skömm og þetta má ekki og hjónabandið heilagt og allt þetta. Ég meina, allt regluverki sem hefur verið sett á mannkynið með hvernig hlutirnir eiga að vera. Þetta eru, þú veist, náttúrulega eins og þetta námskeið sem þú veist, það er náttúrulega bara brýtur allar þessar reglur. Já. Það segir bara, við erum bara fólk, kannski getum við nálgast í einhvers konar sko nánd, þú veist, ég meina þetta er ekki verið að bjóða upp eitthvað stórlífi þarna, þetta er ekki eitthvað kynlífspartí. Nei, þetta er ekki svoleiðis. Þetta er námskeið í því að sko skoða einhvers konar nánd og mörk. Já. Og já, bara hvernig við getum verið í interaktsjón við annað fólk. Og ekki til þess að verða einhverjir svona polyamoristar. Ég held að ég myndi aldrei fara, þú veist, ég hef engan sérstakann áhuga á polyamorismu þó að mér finnst þetta að sé að fá mikið vind undir vængina þessa dagana. En mér finnst mjög athyglisvert fyrir sjálfa mig til þess að skoða hvað svona áföll, svona kynferðisleg áföll, hvað þau hafa gert við mig og inn í mér. Vegna þess að ég finn stundum svona fyrirstöður inn í mér og ég hugsa svona, já, þetta eru svona gamlir verkir, skilur. Þannig að það er mjög margt í svona, í lífi kvenna held ég bundið við kynlífsreynslu, bara, þú veist, tímana. Þú veist. Já, ég held það líka. Já, bæði mjög góðar reynslur og svo líka eru reynslur og þetta, þú veist, þetta situr í skrokknum á okkur, sko. Og svo, þannig að ég klára þetta sem að þessi kona sagði við mér, sem er svona aðeins hefur meira innlit í svona kynlífsheimana eða kynvitundarheimana, að ég var að segja um þessu, að ég hef verið að skoða þetta og hvar ég fann að var bara stopp. Já, stopp. Og þá fannst mér nú koma svo flottan punkt sem var þetta bara, svo má maður máta sín í allar aðstæður og sjá fyrir sig hvort maður langi að vera þar. En maður þarf, þú veist, eins og maður má hugsa hvað sem er, það þýðir ekki að maður þurfi að framkvæma það, skilur. En þó að þú hugsir það bara, þá getur þú samt verið að æfa orkun í að vera að gera það. Svo spurning hvort á einhverjum tímapunktu þú verður líka að framkvæma það, eða hvort þú vilt bara í fantasínu leika þér að vera að gera það. Nákvæmlega. Mér finnst þetta skemmtilegt. Já. Og svo annað sem ég var að ræða í framhaldi af þessu, það var þetta með sko að því að eins og Nikkó sagði frá í síðasta þætti og ég hef líka sagt frá það, þetta með fallega fólkið í frönsku Pólnesju sem að sigldu á milli eyjanna og voru bara elíta. Þau bara sigldu á milli og dvöldu 3 mánuði og stunduðu bara kynlíf og voru sko að koma í veg fyrir að eyjaskeggjar yrðu að yrði innbrýt, þú veist. Þannig að þeir, og þetta var bara... Henni er að segja mér aftur, þessi hópur fólk sem siglur á milli eyja og sefur í eyjaskeggjum? Já, þetta var træp í Kyrrahafinu sem að sigldi bara á milli eyja og í Kyrrahafinu og komu bara eins og með svona tempúls, svona erotísk tempúls í rauninni, sváfu hjá öllum og voru fallegasta fólki og þeim að gefa borð og þau unnu ekki neitt. Þau gerðu ekkert nema að vera í þessu, að vera falleg og dansa, þessa fallegu dansa og þetta er í bókum sem eru skrifað eitthvað upp úr 1700 þegar Frakkar og Bretar eru að kynnast Kyrrahafinu, þú veist, og uppreisnin og Bounty og eitthvað svona, þau einhverju gaurar eftir og þeir skrásettu þessa sögu eitthvað svona. Og og ég hef oft hugsað þetta með fallega fólki af því að mér finnst sko... Já, þarna er þetta bara líffræðileg ráðstöfun. Já, algjörlega, en þetta hefur alltaf verið til sem sagt að þetta leyfi er til, en þetta fólk var fallega fólki, sko, þau voru divine, þau voru elíta, þau þurftu ekkert að vinna, þeim var þjónað, þau mættu, þau voru eins og úr öðru efni, skilurðu, og svo sigldu þau aftur í burtu. Þau eru bara fulltrúar tegundarinnar, þau eru bara good breeders. Og svo þær sem eru óléttar skildu börnin sín eftir, þú veist,
og óluðu ekki upp, þannig að það eru alveg sorgin í því líka og allt það. En það sem að ég var að tala við þessa konu sem að var sko, hún sagði, já, ég hef nú ekki upplifað að þetta sé allt fallega fólkið, eitthvað sem að vilja vera í, þú veist, í svinginu og hjón að vera saman og þú veist, og alls svona, þú veist. Og þá var ég að spá, já, nei, svo annað element, það bara hreinlega að vera í dýrinu, sem bara, þú veist, við erum bara að koma og við erum bara dýr sem viljum bara ríða, þú veist, og það, þú veist, og það annað energi, já, sko. En ég meina, það í manneskjunni. Já, já, líka. Já, og það má aldrei tala það, það alltaf gert eitthvað sóðalegt. Nei, það ekki sóðalegt, en það nær jörðinni, sko. Já, það nær jörðinni og það bara svona, þú veist, það önnur orka og kannski var hún líka þarna með fallega fólkinu sem sigldi á milli eyjanna, en það var alltaf látið, sko, með þau eins og þau væru konungborin, eða þau voru svona eins og Þau eru bara svona eins og garðyrkjumenn mannkynsins, þau koma bara eins og garðyrkjumenn og bara koma bara sætustu mennirnir og frjóka konurnar og sætustu konurnar sem skilja eftir börn og eitthvað svona, þú veist. Mér fannst þetta allavega, þú veist, mér fannst þetta eitthvað svona skemmtilega pælinga með, sko, með ég segi bara ólíkt persónstaf. Já, nei, bara með það dýrslega versus að búa til tempels og búa til þennan heilagleika í kringu það, sko. Eða bara, þú veist, tengir þið á Tinder, í grúppu, hjón og í date og í einhverju sumarbústað og það bara, skilurðu. En kannski myndu öll svona hjón sem að hittast í svingi og svona, kannski eru þau með serimóníu, kannski sláðu í klukku og biðja bænir og, þú veist, ég veit það ekki, ég hef aldrei verið það. Mér hefur boðið í borgaralegt kynsval. Hefur þið aldrei verið boðið í? Í borgaralegt kynsval. Aldrei. Ekki mér heldur, en vinkona mín sem mér mjög sexy og maður hennar, þau hafa fengið svona bréf. Við séum ekki sexy? Ekki eins sexy og hún. Nei, ok. Jú, þú kannski, en þú veist, hún svona dark female, sko, eins og þú. En hérna, hún og maðurinn hennar hafa fengið svona bréf, sendu á þetta pósthól til þess að svara, þar sem þeim hefur verið boðið inn í svona svingklúka. Þú tekur rosa abbo? Nei, ég bara skil af hverju henni boðið en ekki mér. Ég ekki abbó. Þú veist, ég bara skil það af hverju henni boðið. Hún ógeðslega sæt, sko, rosa sexy. Já. Dóra, þú drepur við. En finnst þið ekki gaman hvað ég hef gaman að þessu? Jú, mér finnst, sko, tilhugsunin eitthvað svona fólk að hittast að fá sér í glas, einhver hjón, eitthvað svona, sko, allavega þetta sem verið að bjóða á þetta námskeið. Þetta skemmtilegra. Það ekkert áfengi. Nei, það ekkert áfengi. Nei, fólk sóber. Það borðar samt mat. Já, og það borðar mat og það einhver ástundun þannig. Já, það einhver stækkun. Og það verið að reyna að búa til svona einhvert rými, svona umhyggjusamt rými, þar sem að fólk á að geta verið öruggt til þess að aðeins að svona vera losa sjálft sig. Já. Skilurðu, það ekki verið að bjóða í kynsval, það verið að bjóða í það að bjóða þær aðeins að rýmka, brjóta niður kannski veggina sem inn í þér. Já. Þetta raunverulega ekkert mikið meira en það. Nei, og ég alltaf í orðin pínlítið spennt fyrir þessu námskeiði. Já. Ætla þú kannski ferð og þú getur þá hringt í mig ef enginn vill snerta þig. Ég get gert það. Og ég get sagt, heyrðu þá víst bara henda mér. Já, þú getur sagt bara, heyrðu. Já. Þannig að, nei, ég veit ekki, mér finnst bara, já, þessi svona, þarna verið að gera, þetta svona verið að búið til svona svolítið heilagt space. Ég alveg viss að ég hef verið í svona tempús í fyrra. Ég segi bara, ég held að sé bara mjög gott að það sé myndast aðeins kannski meira rými í kringum kærleika og kynlíf í staðinn fyrir að það sé svona mikil fókus á klám og kynlíf. Já. Sko, þú veist, að bæta kærleikanum inn í kynlífi held ég að sé bara mjög góðs viti, sko. Skilurðu? Einmitt. Og svona einhvers konar varfærni og auðmýkt og afhjúpun og nærgætni og lærin og aðra og hlusta eftir því hvað aðrir vilja og þetta námskeið sem ég fór á, þá var líka farið onni í dark mail sem líka taka og þú veist, og þá kemur rosa æfingi að segja nei, ég vil ekki svona, svona og svona, þú veist, og hérna, þetta var mjög skemmtilegt. Og væntanlega konur æfa sig vera bæði
sko að þiggja og gefa. Já, ég held að það sé bara ekkert eitthvað konur kallar í þessu, það er bara allt fólk getur potentially verið allt. Ég er alveg vissum að við erum bæði maskulín og feminin, allar manneskjur í jörðinni sko. Já, við erum það. Og já, allavega, þetta var svona ákveðin það var skemmtilegt að fara í gegnum þetta. Já, skemmtilegt og fyrir þá sem er að hlusta, það er náttúrulega mun komið í ljós hvor okkar fer á námskeið og náttúrulega fyrirfram ef að Dóra fer þá náttúrulega verður hún mjög mikið ber, við veitum að hún er þegar. Hún verður kannski með hennar þríhyrningar en hvíta þríhyrning. Já, kannski loðinn. Já, kannski loðinn hvíta þríhyrning. Og ef þú fer með þríhyrningin þá getur þú svo boðið hann upp. Já, getur gert það líka. Já, hérna í þættinum. Já. Getur verið eitthvað svona, getur verið svona spesial bara til styrktar einhverju. Alveg? Já. Já. Til styrktar einhverju. Nei, þetta er náttúrulega, Ísland er að vakna, þannig að ég er ekki að auglýsa þetta námskeið. Nei, en það mátt ekki auglýsa þetta er bara invite only og þetta verður búið þegar þessi þáttur kemur út. Já, einmitt. En þetta er bara að gerast í heiminum. Og þetta er að gerast á Íslandi. Já. Og mér finnst nú bara ágætt í þessum skelfilega heimi að fólk sé að koma saman til þess að reyna að vera svona í kærleika og hlýju og nánd, sko. Já. Ég hef bara engar áhyggjur af þessu. Ég held bara að þetta getur verið mjög skemmtilegt fyrir alla þáttakendur. Hvort ég fer veit ég ekki, Dóra. Við höfum auðvitað að spá í þetta. Já, ég veit ég fer ekki, sko. En Já, þú ert alveg búin að ákveða að fara ekki. Nei, ég veit að ég væri til í að finna eitthvað svona, ég hef heyrt það í Portúgal. Séu allskeins svona áhugaverð tempúls eða svona tantranámskeið og eins og ég sagði frá þau daginn, þú veist hjón sem sögðust hafa unnu í sitthvoru lagi karlar og konur og fór í gegnum eina orkustöð á dag. Þannig að fólki þegar við fórum þannig í kynninguna á tantra jógaskólanum. Nákvæmlega. Og þá sögðu þau bara að þetta var 7 daga námskeið, það var í Belgíu það námskeið, 7 daga námskeið og hverjum degi var alveg farið í alla liti hverrar orkustöður fyrir sig, alveg upp. Vá, en spennandi. Alveg upp allar orkustöðarnar og svo endaði það í Krónunni, en þá voru allir saman í Krónunni, sko. Þá hittust allir. Og þau sögðu mér ekkert hvað gerist þá, þessi hjón sem ég talaði við, en þau sögðu þetta hefur verið alveg magnað. En voru þau sæl á svipinn? Þegar þau sögðu mér frá þessu, alveg ofboðslega. Já, ok. Kannski þurfum við bara að fara til Belgíu. Já, allavega, mér fannst leiðilegast að ég tók ekki númerið hjá þeim. Skilurðu? Af því að það er svo gott ef þú heyrir að góðu námskeiði að þú hafir ekki fengið símanúmer hjá einhverjum og sagt já, svo getur maður haft samband eða link eða eitthvað. Manstu hvernig þau líti út? Já, ég man hvernig þau líti út en ég man ekki hvað þau heita. Ok, finnum þau. Þannig að ég þyrfti að fara þarna upp í tantra. En ég held þessi þáttur sé búinn, Dóra. Já, það held ég líka. Ég held að þetta hafi verið frábær áhugaverður þáttur. Þetta var mjög erótískur þáttur. Já, erótísku. Fannst þér hann vera teprulegur að einhverju leyti hjá mér? Var ég ekki bara authentic ég? Veistu, Dóra, var svo mikið þú að það var æði. Nei, þú varst bara það. Af því að það er það sem þetta gengur allt út á. Að vera bara maður sjálfur. Herru, takk fyrir þetta. Ok, maður lótt, gott að sjá þig. Sömuleiðis. Bye. Dóra, sjáðu. Hvað? Sjáðu. Já, sjáðu. Langflottasta gleraugnabúðin. Já.